ita. Lokraik di'ak. Maluk sira hotu ne'ebé mak koloka ita-boot sira-nia an iha fatin ida-ne'e. Lori Cruz Vermelha de Timor-Leste nia naran hakarak hato'o informasaun ba ita-boot sira katak hahú agora ita-boot sira presiza prepara ita-boot sira-nia an, prepara ita-boot sira-nia dokumentu importante sira. Hadook ita-boot sira-nia oan, ka labarik ki'ikoan sira husi mota ninin, labele husi sira halimar iha mota ninin, tanba previzaun tempu fó hanoin hela mai ita katak posibilidade sei kontinua akontese udan ne'ebé maka boot. Ho nune'e maka posibilidade mós sei akontese mota ne'ebé maka maka'as, no sei hamosu inundasaun ne'ebé maka sei bele fó ameasa ba komunidade ka ba ita hotu nia vida. Ho nune'e, nafatin informa ba ita-boot sira, atu informa ba autoridade lokál sira, enkuantu akontese dezastre ruma, akontese inundasaun ruma, no keta haluha informa mós ba Cruz Vermelha de Timor-Leste, Autoridade Protesaun Sivíl, ho nune'e ita-boot sira atu bele hetan tulun ka hetan apoiu lalais, enkuantu akontese dezastre ruma. Obrigadu barak, boa tarde.